Dak neliphan pinpur arlo nangpi pinalo. La pinpur arlo nangtum memorandum dopika. Mane ke keso achelang pen chenglok, admission pen chenglok, tovar pen chenglok, market shed pen chenglok, mailu. Town committee akimi pen chenglok. Lahai isi isi pen neli keklem ponji aphan, dak nangtum local MAC pen chenglok, MP akehai pen chenglok, MLA akehai pen chenglok, nelitum chingvai chingsai pen keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan baita kalsa pen neli pachini lo. Jirikinding along MAC wise Peace and Development Rally amei kapadopon. Patumi Chiti niphai 18 arni Amreng constituency keparlo Jirikinding Hemphu Mukrang Stadium field along MAC wise Peace and Development Rally kebipon. Bangso Peace and Development Rally amei kapadopon along kachetongdun alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen manpeng alohi aman pen MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, EM Lunsing Teron, MAC Rina Terangpi, lapen ongdung kethe kiri atum chetongdun rinti. Bangso ameipi along CEM Tuliram Ronghang lamthe kejapon lake Jirikinding Mini Stadium apharman kuti 10 pen selam pondak anlo. Lapen non pen ke Jirikinding ta rongso kalilo, rongsopi mate town lo pusi lamthe jaiponlo. Lapen labangso Peace and Development Rally amei along Congress, ASDC, APHLC arat chari asong atum puthot BJP rat chari asong along ongdung arat kachingmedun. Lapen Kheroni pen Jirikinding kachelang atovarpi 37 kilometer adap kuti 53 panong ponsi prapjin pen bangso kachelang atovar nangsalok piponpo puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang amei along arat aphan chaktekang. Jirikinding pen Francis Ingti, Karbi Daily News.